Kedua mempelai dohot hasuhuton parana dohot parboru alani Jongjong Mahita. Udul Mahita. Huriana hinahulungan asa tamuhai ulota sadarion tapaohoma tapasonang ma martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata mari de mahita. Mulu hodo wiwimu
marhiti-hiti gore bata ama, dot gore anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gore to di parbadia, na manopalangit do tanoon. Boto hamu maon, Jehovah do de bata, ibana cuma dio kita, jala ibana na punah kita, bain bangsona dohot biru-biru ni pinarmahan na. Marite-hite hama bataon, akka alaman marite anakna Tuhan Yesus. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di bano gijang. Hodo na mga turhon pardonga saripioni. Di daw hodo dongan namion na marsakap na yung marbagas. Jala narodo na sida mangido pasu-pasum. Seta tap manasida di bagasan asin na roham. Pasu-pasu jelaramoti manasida. Marhiti-hiti pakaholongin. Rajai manasida marhiti-hiti tot di parbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardonga sarepion nasidei. Tangi homa tangyang namion ala ni asi dot holong ni roham. Tagbigima kor punguan ina HKBP Tamarunang.
Mulai tema di Puan Ina HKBP Tamarunang, ta uduti ulota, ta puji Tuhata, mari di Mahita. Damini debata na sumurong siyang saluhud na roha. Imana mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom. Horasma dihita saluhud na. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Parjulo upasatami selamat datang mak. Sian keluarga amang situa damanik. Iya. Naro sian HKBP Judika Minas. Ya, nunga daw pardalamuna mangina ikon mardongan lewat udara melintasi laut sahak madi Makasaron pajupang dohot keluarga besar amang pancitan di bagasan Lastroha jala di Tikion rap mahita di Ulaon pamasumasuon ni anak dohot buruni Huriata lasongonima di keluarga amang pancitan dohot ganup akka keluarga besar naro sian ganup luat marpungu di Tikion laho marlastroha di Ulaon pamasumasuon sadarion lasongonima di pengantin dohot Orwan Andre dan Putri. Sebelum saya menyampaikan khotbah ini, saya menyampaikan kepada kalian berdua selamat berbahagia, selamat untuk status yang baru yang akan kalian jalani berdua. Alani hatani debata nagabi jamita di ulau pamusumasuon sadarion ima nadene kami sian Efesus 4 ayat 32 songonom mah didok alai gabe na basar mahamu samahamu akka parasiroha masih sesaan dosa mahamu songon panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan, tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni, sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Ido yang go sahatna horas madihita. Huriana hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na parjolo dohonon nami ma hatani debata di Tikion dada holan tu Andre dohot Putri alai hatani debata di ulota sadarion boy mau namanginang tu hita ganup di Tikion naro di bagas coron debata laho mengevaluasi pardalanan rumah tangga tabi nunga songod dia rumah tanggata
nunga hobar tu sakap ni debata jalatong tu hamuna dua pengantin panguli dohot oroan dinalao mangalakahon ngolumuna dinalao mangalugahon sulu na pinasahan ni debata di hamu. Saat ini Tuhan sudah memberikan kepada kalian sebuah perahu. Kemanakah akan kalian jalankan perahu ini? Ke kirikah, ke kanankah, atau ke depan? Yang mana duluan dayungnya akan kalian pakai? Alani di kilau mangalugahon amang inang adong piga-piga na ikon taida na parjolo mai ikon dos doroha dang buy mardalan amang inang songosada kendaraan moloroda tu habirang roda na sadadari tu siamun iko rabdo tu habirang iko rabdo tu siamun iko rabdo tu jolo iko rabdo tu pudi na paduahon di kilau membangun sada bangunan lah songo dia pe uli ni bangunan yang dibangun, tetapi yang paling utama adalah bagaimana pondasinya. Disakapi pe direncanakan juga akan membangun tingkat 2, 3, 4, 5, 6 sampai 10. Arena paling utama na ikon di hari koton ima pondasi bangunan ini. Lah songo nima dihita ganuk terlalu mobi dihamu na dua. Iya. Untuk membangun rumah tangga hata ni debata ditikion ima na dipasah tu hata tu hamu na dua adong tolu poin na ikon idaw muna na parjulo may didok marhiti hata ni debata ditikion basar mahamu basar ramah. Iya. Jalaon macarikot do di dalam membangun rumah tangga. Unang manian songon edde nasonarion adong do tahe hita na mambotoy edde nasonarion statue di dokon stel cuek. Buhado hamu bagaimana kalian akan membangun rumah tangga kalau tetap kalian melakukan stel cuek dang bui alani lahu membangun akaning hatana parjulu dohonokku ima sada mahamu dosma rohamuna mulununga dus rohata dang adong be stel cuek ramah. Iya. Napaduahon berengota mamuse kita bisa melihat bagaimana firman ini menekankan kepada kita setelah kita bisa memegang teguh yang namanya ramah basar mahamu napaduahon mesra odo tantangan di halak batak terlalu mau biak ka ama idu didiki setabia manginang na julu didiki lau mardongak kita lau taririt didiki marhalet sineng tiap hari pajupang mardalan ikurap tu gereja pe walak mahoda asa tu gereja didiki naeng saut didiki nunga saut ditagurihon mah ayo pak tu gereja ado alus ni amana somal idu holako majo ba Roma hata basa holanau hata ni debata na namandukon dang dua behita nunga alani sada ma na idu na cucut idu utama alani dipakulingi mah ketika kita sudah hidup pegang kokoh yang namanya ramah maka firman Tuhan menekankan kembali bagaimana yang namanya kemesraan. Iya. Jala sipata aku otta do songon nameila do hita patuduhon kemesraan dengan istri itu hita majo mence amanginang dang pola tapa botohon di son isi do tabayan guarni inata manang isi do tabayan guarni amata di hempota bebeb do cayang do asiat do manang poltop taboto do tahi poltop polisi toba atau apa kita buat orang tidak dikenal atau apa kita buat lagi tukang pinjol do tahe iya do tabayan hita mana mambuto songo dia
alani hatane bata didikion pasahaton tu hita ganup tarlumobi tu hamuna dua. Ketika kalian sudah hidup kokoh di dalam keramah tamahan, ramah mahamu dang cuek behamu sama hamu, au madiho homa diau, mangulu mahamu mangalaka mahamu tu kemesraan di dalam Kristus. Ketika kalian sudah hidup di dalam kemesraan, di ida mamuse ta ida mamuse ima naparpudi didok masih sesaan dosa mahamu odona jot mambain sega rumah tangga. Ini yang sering sekali pergumulan di tengah-tengah rumah tangga. Dia hanya mau tolong pahami aku apa ibana dan ulu memahami donganna amat tanah manang inatan. Dia hanya memaksakan pahamilah aku, kenalilah aku. Enung ngatakas ditadahamu untuk Andre. Kamu sudah kenal betul siapa putri ini? Betul. Untuk putri, kamu sudah kenal betul siapa Andre ini? Iya. Aduh, anong edemuna na dua. Adong dua edemuna. Aduh, mulu songoni putri ida maju si Andreo. Jolo hudokon Andre sa ida ibana. Nang langsung ida. Andre ida ma ibana. Iya, duk maju Andre tu si putri. Ulu doho tuau hasian. Heado dibagi hamu ede. Oh madia, au madiho, bejo. Iya. Oh madia, au madiho. Ah ima, ben. Oh, au madiho. Ah alusmu putri. Ulu doho manang uluhian. Na ulu doho bah mulia tema. Aduh edi hamuna duan no. Adong du edi muna. Tu dia buano kamu. Buano kudoho itu tahe. Tu dia. Bawalah putri Andre ke dalam cinta kasihmu. Tetapi tanamkanlah kepada hatinya, di dalam hatinya yang pertama adalah keramahan, yang kedua adalah kemesraan, yang ketiga adalah rasa memaafkan. Lasongoni madiho putri buama oloi masaluhut na pangiduan ni si Andreon uhud di bagasaroham dokom ma ikon ramah au tuho ikon basar do au tuho. Dan aku akan tetap pegang kokoh yang namanya kemesraan di dalam Kristus. Jalan aparpudi. Sebelum engkau meminta, aku sudah memaafkan. Amin. Adong do penaso di botoho taringot tu si putrion Andre. Adong, apakah masih ada yang kamu tidak ketahui tentang putri? Putri, apakah kamu sudah benar-benar mengetahui tentang Andre? Apakah ada hal-hal yang ingin kamu ketahui lagi? Kita sudah konseling pranikah selama hampir 2 jam. Satu sama lain sudah saling memuaskan. Terkait apapun itu sudah saling mengetahui. Tetapi yang paling utama firman Tuhan pada saat ini yang akan menjadi ditanamkan di dalam hati dan pikiran kalian. Ketika akan melangkahkan rumah tangga, ingot dah amang mulu salilingon mungkin hujau abang Andre dah mulu dijabu isi do dijau bapa guarmo putri do pajonna putri songoni do ido anong mula sianon dang joku beho abang Andre alai joku namaho amang panjaitan lasongoni madihoy nang dang di jobi anoko putri alay jowon namaho nyonya panjaitan. Iya nanaing dohonoku ditikinunga ta oloy parsuruon ni debata
di bagasan ngulum, di bagasan tikion ada perubahan. Alani dohono kuma menikah adalah ibadah. Menikah adalah ibadah. Menikah bukan formalitas, tetapi menikah adalah ibadah. Natar jodoh Andre mambuan ibana tu bagas coro ni debata di dikion. Pajoni sian debatado tuh. Natar jodoh putri mangului pangiduan ni si Andre asarap pamu tu bagas coro di dikion. Molo ibadah, menikah adalah ibadah. Berarti debatado na manguluhok kamu, debatado na punasa rumah tanggamu na, debatado na manjongjong alanii pangasahom ma debata lao mga lakahon lakamuna di pardonga saripyo muna unang pola mabiar tarot toho do beho amang Andre ido masih dik sure iya masih dak di du share do daong be molo dak di du share ida mabuhin si putri tubuh holong moloho putri dak di du share do pe daong ngagomos beroham iya nabudari capiga marsalo ninang iya tantangan biasanya ketika khotbah sering mengodok-odok iya alana marsalon alani idang pula palilekuk we alana nunga konseling pranikah kita lama alani dohono kuma halasomma pajoni di batana sahat Tuhamu. Kamu menikah bukan karena keinginanmu, tetapi kamu menikah itu karena panggilan Tuhan. Kamu mau menikah juga menerima ajakan dari Andre bukan karena hanya keinginanmu, tetapi itu karena panggilan Tuhan. Alanii pangasahom ma Tuhan debata di pardonga saripyo muna jalahatan di debata di tikioma naga bedasor di hamu lahu membangun bahtera rumah tangga di pasu-pasu Tuhan di batama hamuna dua langsung di keluarga amang situa damanik do salut natahe keluarga sian hasuhuton parburu naroh di dikion lasma rohata di pamasu-masuon ni anak dot boru ni huriata di dikion jala tangyang nami tulusma ulota sadarion lasongoni di paradaton nahobartu habatahon totong mah di bagasan dame nasian Tuhan di bata lasongoni mah di keluarga Panjaitan keluarga besar Panjaitan lasmarohamuna manginang di pamasu-masuon sadarion tangyang nami totong mah ulauta sadarion digogomi Tuhan di bata di patiur saluhut na jala dilehot Tuhan di mata hadamion di tonga-tonga ulota sadarion amin martangnya kita mulai tema ale Tuhan di bata nungga marsari ngarhatam di tonga-tonga pamasu-masu ni anak dohot buru ni huriam ima Andre Panjaitan dan putri buru damanik ale Tuhan di bata hatam dan nungga mamakuling roha lo pikiran nasida suatom mai tu bagasa roha do pikiran nasida tuate ate nasida jala jongjongi roha do pikiran nali Tuhan di bata termobi dina lao membangun rumah tangga yang baru Tuhan tinggal diam serta di dalam hati dan pikirannya Tuhan yang memberkati mereka lasongoni mali Tuhan di bata disaluhutna keluarga besar Panjaitan Tuhan disaluhutna keluarga besar Damanik ali Tuhan di bata pasu nasida saluhutna ali Tuhan di bata terlalu mobi di ulaun nahobar tu habatahon nami andong ali Tuhan di bata totong mahu pasatami tuh asabu ini anikan merdalan di bagasan hadamion di bagasan holong nasiako mangasahun bonenakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuh amin. Tabigima kur punguan ama HKBP Tamarunang.
Mulia tema di pungan ama HKBP Tamarunang. Ta uru tema ulota. Mari dimahita sian bukit nomor 150 sia ayat sada dot ayat 2 las di soma borhat panguli dot oroan mandapoton natorasna jala Roma tu juluk. Hamu aliaka na pinarhamaw di bata ditahi rumamuna do nuwaing neng marbagas alai dang tama halak Kristen marbagas son halak spelebiku atau tangyo kamu majulo hatana di bata taringot turuhut pardo ngasaripion ya halak Kristen dung ditopa di bata jolmai di do iba nama dang dinggan sasada bawai pucung hubay ma di ibana sada buru-buru di ibana bahen akupna. Akup niin diduk Tuhan Yesus ganup na paulakon na niulina ia soalan hina marmainan na palakup osado pangalakup do nang membuat nasirangi atau na pinado muni debata dang jadi sirangone jelema songono do didok debata tu bawai hamu akabawa holongi hamu ma pardi hutamu nabi songon Kristus maka holongi huriyai jalan mangalun dirina hubop opsa unang muru kamu dopat nasida ikum marroha hamu mandungani nasida sanga baik kamu nasida songondongan panian di hangoluan na sora sudah
dung songonon didok hatane debata tuaka buru-buru di oloya ka poropuama bawa nabe songon pangloina dituhani ai bawaido uluni pardihutana songon Kristus uluni huriai iko botor porman toman mardongan halabohon dohot haminahon nito di parangin ni buru-buru imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma. Atong songon aka na marparangehon tadi debata mahamu sumulukon para sinrohaon dohot habasaron dohot asirepon ni roha mahamu. Masih paunene mahamu dohot masih asian saluhut riting roha muruk rimas panunggahion dohot pangisahion daun maisia kamu alai digijang di saluhut nai masih haulong mahamu ai ido rahot ni nasundinggan dungi dami nasian debata ima mangaraja rohamuna jelas saluhut nabi namuna marhiti-hiti hata manang pambahenan totong mai marhiti-hiti kuari Tuhan Yesus asa iba na mga raja rohamuna dohot ulaw muna. Dibagi hamu hatanya debata teringot turuhut pardonga saripioni na manukum maaun wang jumolo diho ali panguli yan neri Andreas Panjetan olo doho maka jongjokon di jolon debata na boto saluhut dohot di jolon ya kadongan na pungudi son na dipangidoro hamdo si putri Juniarti Setianingsi Damanik na ni riritmon gabe dongamu saripe olo doho maka holongi ibana siyan nasa roham dohot mangulahon siyan nasa gugom uhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana na ulo doho mangaju di hagaleon na tungsura humurang parangena jalan na sotupa paulommu manang talikonommu ibana paima disirang hamatia kamu sugut molo naong salaroham mangului saluhut nai dokma alusmu
namanukum maau dohot diho ale putri Juniarti Setianingsi Damanik na niririt ni si Yanderi Andreas Pancitanon bahendongan na saripe na uludoho maka jongjokon di colo ni dibata na boto saluhut doho di colo ni kadongan na pungudison na di pangidoro hamdo si Yaneri Andreas Pancitanon gabe sinodukmu uludoho maka hulungi ibana siyan na saroham dohot marpangalahon na ture maradopon ibana dohot marparangehon parangin na padia pabua halak kriste ko jalan na sutupa mahidolok ko manang tadi konommu ibana paima disirang hamatia kamusugut molo nong sadaroham mangului salut nay dokma alusmu. Atau masih dalam tangan siamu mahamu pahoton padanmu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hamu di sondakon Tuhan di batama bohina Tuhamu jala asi marohana midahamu di dopakon Tuhan di batama bohina Tuhamu jala di pasaur homma damena tutod di munabe amin. Sonari pinasama tu parhalado laho pasaton cendramata. Atas nama Huriah HKBP Tamarunang mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada keluarga yang baru Andre dengan Putri. Di sini ada kenang-kenang cenderamata dari Huriah HKBP Tamarunang, sebuah bibel. Semoga keluarga rajin membaca Bibel ini ya, Andrea dengan Putri, dan semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Ya, rukun-rukun rumah tangganya sampai mau memisahkan, ya. Ya, ini terimalah dengan senang hati kenang-kenangan dari Huriah HKBP Tamarunang. Silakan pengantin Nut Orwan ngaboy balik. Kor penguan Dwadi Bangarna se Makassar.
Mula tema di penguan Tua di Bangarna sekota Makassar tahun 25 ulota Mari di Mahita sian bukit nomor 720 Uhukma Tapasahat Peliata. Nai Marsinondang Moluku Bingiri
Yata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo hororoan ni saluhut, si lehon na denggan do na sulibasan na muliutus. Hupasata mima, siyan na nilumitu hami pilen nami tuho. Secara megabi uap nucus di julum. Pasu na jaramoti, asa huparasya kami pilenon. Pati bulu na rajamu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tontim. Asalam tada hami gudang ni sile holeo mitu hami. Asalam gir hami manduk mulai hati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak manduk mahita ditangiang alia manami. Alia manami di Banua Gijang. Seroma karajamu. Sesot malam roham di Banua Gijang soal Banua Gijang. Lema Tuhan sendiri haluan siapa? Saya sama kesanami, sama panisanami, di dosa nomor dosa Tuhan. Menghami tidak untuk kanjung, lalu menghami sampai. Aku dan aku naharaja, doa tabubu, roh di hasanatan salele malele. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni roh di bata ama. Do parsaoran nito di perbadia ma. Mandongani hamu saluhutna. Amin. Shalom horasma dihita saluhutna. Sonari pinasa ma tu MC lau mangaturhon. Laho mamake partikian namang inang uhuma anu pinasahat atahu wasisyan para anak dohot parburu alai marputo ma pengantin dohot pendita.